Der neiche Namm für die Brucken werd auf später verschoben. Und es wern Zedeln ausgelegt, wo d Leit eineschreiben sollen, der welchene Namm dass er am bessern gfallt. Der Rolli richt für sei preißische Gspusi e Brotzeit an der Waldhitten her. Aber d Leni secht des und moant, dass des ihrer Alder für ihren Purzeltag hergricht hat. Und drum geht der Rolli mit der Seinigen statt den zum Pralinerkaffer, weil sie e Süßi is. Der Chris glaubt, dass sei Gspusi Ohrschwarzen hat, weil er e sechene Schmier in der Schublad findt. Aber dabei nimmt sie des Schäd gegen die Ring unter die Augen. Weil d Lansinger so schlechte Leit hant, drucken er d Sinden und sie möchten alle Woche zum Beichten gehn. Aber zu den neichen Pfarrer ming s net, weil der hat der Gundi wegen einer Kleinigkeit 43 Vaterunser aufgewichst. Drum möcht er sich bei die Leit lieb Kind machen und kocht fürs ganze Dorf indische Torktaschen. Aber die schmecken da so greislich, dass mer's net essen kann. Und drum schmeißen's d Leit heimlich in Dreckhiwwi eine. As Hummerl is die einzige, wo auf seiner Seiten steht. Der Fanny sei preißischer Stiefsohn lasst sich nach e Doch von Korbi e Loch ins Ohrlapperl einenageln. Auf einmal kriegt er aber kalte Füß und möcht nimmer auf d Walz gehn, weil er Boin hat, dass d Ururi stirbt, bis dass er wiederkimmt. Er zimmert ihrer en Hutschstuhl und alle reden ihm zu, dass er auf d Walz gehn sollt. Und schließlich geht's nachher den zünftigen Abschied und er zieht los.